Terus apa lagi? beras kencur untuk menyehatkan badan. Bisa bisa bercapek-capek juga bisa. Iya. Kalau Buat batuk juga bisa. batuk bisa ya. Bisa Aku mau itu. karena ada kencurnya. Aku mau yang buat yang kencur ini Kencur. buat batuk. Kalau ini rapat wangi untuk wanita yang sesudah haid, Iya. sehat vagina, untuk membersihkan vagina. Iya. Ya udah, aku berarti Apa yang beras kencur tadi yang bisa buat batuk. ini beras kencur. Iya, udah pisahin dulu sini. Nanti aku minum. Yo.